Hello everyone, thanks for tuning in again. So I just want to let you know that with this podcast that we do speak in Kurdish for the first half of the podcast. Now down low you'll be able to see the timestamps of where we start speaking in English. Now you will also see that we do have some technical difficulties, some sound difficulties, and we have had that with our previous videos. We are looking to try and fix this as soon as possible, so please bear with us and we apologize in advance. We hope you like the video. Thank you. چون جماعت بخیر بین با هایلی اوکی پادکست اوانی که ویدیوکانی ترتان بینیوه ازانن که زوربی کات که اما اکین ام مقابلانه اکین ام ویدیوانه اکین به انگلیزی اکین ام جارا هیوادارم هستن لبه که به کردی اکین من ایکم به کردی زوربی کردی بید با هم دوای انگلیزی کشیده اکین و بعض پرسایش به انگلیزی اکین. Yeah, we'll speak a bit of English later. So for the English listeners, you'll find in the comments below where to tune in for the English. بس ام جارا special guest ekman here. زور خوشحالین. همو کس speaking on behalf of Highly Okay. همو من زور من پی خوشا. Kurdcast, the owner and founder of Kurdcast, the biggest gamer, Kurdish gamer in Kurdistan. His name's Akam Ali. If you've heard of him, you've heard of him. You haven't heard of him, check him out. He's the biggest, gamer in Kurdistan right now. زور سپاس با هاتنکو. بالله خدمت آدم یوادارم که اوانی که سیگش بانه قبول ما. والله زور دست خوش به با هاتنکو. ام کاتا بوی ویسمان یعنی خود دمه که باس مانه کردوه. که امانوی تو بید گستک وکم میوانه خوشحال مام که بس هست من کرد است باشترین کار بروی خود بکو هموتان اگادار نگر سری اخبار نگن اگادار نین بس لپارلمان عراق الان که PUBG قدغه خرا بتمام PUBG قدغه کن لموبایل بتایبتی وابزام فورتنایتیش بیسوت خو وام بیسوم قراره بس PUBG موبایل نیا PUBG و فورتنایت و همو یاری هاوشه وکانی لسه پلی استیشن و پی سی و آنش لسه هموش یاری هاوشه ویکی اترو هزاران یاری تربیت آنه یکم چون دینی میستیان یاری که ممنوع کن تا حرام مجموعه خلالی که او که باس ما کل برنامه عادی ترا بال یستا یا سایه و سیاسی یعنی اونیا فوکس کنه سر موضوع او یعنی قدقی که بس قراره کن برو ناکم سر بگیرد لبرای زور قراره کن بر بلا هم تقریبا هم یاری کنه گرت آنه وهم بس لما بلاطاش روينا مجموعة هاي جي تي اي وانا لاستراليا دائم شر ولا سري لاوروبا دائم شر ولا سري جي تي اي والله دائما كو كيسي نا محكمه كيس انا ادوره اگر بيتو امشتا كبا ساي او يعني هي يقلا يعني سياسيه ولا يعني سياسه كش دسي قلتو بس محكمه ولاتا كمان يعني سياسيا امشتا ياسايا امشتا قد خكرني ني ابي توبلي هادشي يعني شر تعقبو هذا غيكي إن جاءت واني بابل بيش قالوا يعني هو أخوي مشكلة لأخويا بس يعني أجر حكمت بوي هي دستي بخاتنا وإما تشيكين لماله وكو ياريو بلاي ستيشن ومشانا أتوان زور لوشتي زياتري جبن بس أما للروي ديني هو بو يا كم جار للروي ديني ويستان دايخان للروي ديني يعني ويستان اشتغل حرام كان يسأل للروي جاسا يعني اشتغل يكتر ممنوع كان حرام ممنوع دوش تيجا بو حرام كرناك سبب كان شي بو شرح كان سبب كان او كخلق دو سبب يعني هنا ويكم يعني او كطلبه حتى يعني خبيلنا او خريجي PUBG بو يعني كلا طاقتي دوامي نو دوامي نشان هي او بو ك اواني كلايشن بزوري لك شلون شغال انا خريجي PUBG بو يتر اشتغل حرام دو بحساب لبنا معنا كشي لك او تواني او نازان كشغال PUBG غنيه هي اوك مثلا اگر عائله نارق بو نارق قال انا اخوانا سبب PUBG نيا سبب دو انسان كي اگر كومبانيا بنا بسقتي بره وشو خداغي كومبانيا كي ترفيهتي رفاهتي دابي نكردو طبعا نك خلغي PUBG قبل وامي استاش كما تمام بيغان بشازي يا ساي هماشتا حل كردن يشتاق بكاتي حل كردن نيا temporary solution نيا خويا اصلا طبعا راسك يا ساي كان temporary الروات منامنه يترد بوكو همو مشكلة يعني تريش حل بس education دراسة تعليمي أوش تاني أبد لا درس كانا أو درس بيوكنا نام مكتبة كانا أو جامعة كانا خالد كاتو زيواني خبر كانا يعني نبيان بس يوم شتغلوا بشازي كاتبين حليقة هزناكي باز برسالة كم بيشو بس
من هستكم للزور يعني ما عفوا بينو كاتو ما بينا شتون ديس هزناك إدمانك يعني حقي بس موبايله هي زيادة النكهر PUBG لبي بيش PUBG شهر ياري كهو لسه موبايله كان يك مشكلة كي وانا قول يعني صاخم درونا كم لان روجي 6 ساعات مهبل لسه موبايله كما هاسكين تايم كدريخه انجا زام بس يعني خوشم نيم زوك ازوا انجا توش ياريش نا اما من بشرت يوم PUBG ناكم خم يعني انا لسه موبايلنا لسه بي سي يعني جيمر نيم خم بلام ادمانك لشتيكو لا سناب شات لا سوشيال ميديا لا قسكنا يتر السياسة كاني يما لقى الرئيس ما أبوه يعني فوكس بس لصار خويا هر شيء بدنا إنه فوكس لصار سياسة الدركات يكسر بهجومه كان سري يتر بهمش يازه يعني خويا يتر والله هم بلهم شيء من هذا لنا خوشيك زيادري شيء درني أبو سياسة تأكيد مزور بش إنه ياري عن نكر يعني حتى بزان شيء وشونه PUBG شيء هاي الدنيا نية والله بس لقلطام بس يوا كان كخلق يعني مكتب دواكرين ولا إيشا خرابة بن لا إيشا كان بس بعد توزي بس توكين شو تومان هنا مقابلة توكين وزور حزكين توزي بس توكين شو يعني تو شون إيشا كتاكيت وشون دست بيكر خلق زور سيريقاتو لو أنا حسب كان خوشيان أمنو عشتان بكن بيمبلا تو أنا اسمه شو لا هم أنا إيك جامعة بس تو تخرج كردوا ل IT ونيا بس تو كتخرج كرد يعني يكم جار النبو دسبب كي بجيمين يعني تو جيمين كرد لكاتي جامعة 10 ونيا بالله يعني بيمبلا بوتو يعني iOS يعني زو قرصنية بس يعني ناتواني كسكي تمال بيتو لا أجبتواني بس تمال بيتو تخرج بيت درجة باش يجباني بس تو بيملا شون تو بيوكرا بوي خلقي تريش بيت باشا بيجوي جامعة بسمة جامعة من كنالي كترمه أنا أكام علي بي سي أنا بس ماني إنجليزي بو فيديو كان مان ده الفيديو جيمينج بو تكنولوجي كان أبو بيشوا بو ما هو 2 سالوني خريج يوم هتاو 2 سالوني بيجوي تخرج كمان شان الله وازم لينا لقد كوتاي جامعة دست ما بوم شانالك بيانش نفري شانالي كوردكاست دواء أو كسيديانا ما خومي كامرانه لدواء تخرج كردنا من الجامعة يتل بطاقتي أبغى دست كم بيش كنت بقول الجامعة دارت شيء أبغى دست كي بيش بارباغي طبعا بيجوا بس وش تامكم جولتين استفادة الجامعة بوم زمان إنجليزي بو كتواني يعني تيم بعد شانال إنجليزي كشما شو كان إنجليزي توب تيو نتوت حتى وننوسيت ونخويني تو قصي بينا كيفية إنجليزي نامي للجامعة بزول وش تانو بينا يعني جامعة أمريكا هيك استفادة يجيبوا من نبو بيت زمان إنجليزي استفادة يوم نبو أكده تو خو يكم جار إنجليزي بخواني للجامعة أبو لا إنجليزي ما زاني بيجو أو زاني بس شنو باشو زاني كامتحان ولا ليفل شوار ولا كذا كم مجموعة ليفل IPP امتحان أكيد ليفل ولا شيء من ليفل شوار ولا شيء ده أخير ليفل يعني يكسر سيمان درس خواني إنجليزي وشيء ده تيجيش يعني ل تستكيا يكتوز ما أبو بقيت undergraduate سيمان ما أبو ده أوكسفورد undergraduate بس كشون undergraduate إيش إنجليزي كمان شاقة هاو طبعا چونکە هەتا نەکەویتنا واقع ممارسەینەکەی پیاوەکان شتەکان نییە هەر بێت تۆزێ بە زۆر بەس تۆش باسیەوەکەی کە ئینگلیزیەکە یارمەتیە بەس لە شڕوویەکەوە یعنی کەسێک کە توانیوتە یوتیوب چانەڵە بکەیتەوە مەبەستە ئەو شتانە تەکنیکیەکانە هەموو لایەنێک لایەن یوتیوب تەڵ بە تایبەتیش یاری جاران کە یاریمە کرد بۆ تێگەیشتن نەماکرد بەس دوای جامیعە بۆ تێگەیشتنەوە کرد تۆ یاریکە ڕۆڵپڵەیەکەیت ئەگە بزانی چێگەیت تۆ لەو یاریە ڕۆڵەکە خۆت دەیبینی باشی خراپی چێگەی چی ناکەی بەقسەکردن لەگەڵ NPCەکانە لەگەڵ کەسەکانی ترە ئەگەر ئینگلیزی نەزانی هیچ مەنعەیەکی تیانێت تۆ لەگەڵ شێرا قسە بکەیت ڕۆڵێک بجێڕیت و نەزانی چی دەڵێت بۆیە لەو لایەنەوە زۆر ئیسپادەی هەبووە لە لایەنەکانی تری شەوانەیە هەر بۆ ئەو کەناڵی ئاکام عەلی پیسیە کە لەگەڵ خەڵکا قسە مەکرد یەکەم جار لە هیچم نازانی وردە لە جامیعەوە نەبوو قسەم لەگەڵ خەڵکا کرد و لێو شەوانەیە بتوانین بە زۆر بە ئاسانی بتوانم قسەیان لەگەڵا بکەم وایە پراکتیس دەکرد تێلەوە نیە لە جۆکی بەرامبەرەکە تێگەیت و خۆ بەعزی قسە هەیە تا بەیانی من بیکەم دانێت تۆ پێ بکەنی بەڵامیش ئینگلیزی بزانێت دەزانێت پێ ناکەن زۆر تەمەتوان بە یاریەکانی شەو زۆرترەکەوە نیە لەبەرەوەی زۆربەی یاریەکان بە ئینگلیزیە اینجا ئێستا God of War
ئەو سکرپتەی کە تایەت یانی زۆرینە هەموو کەسێ لێ تێناگا زۆر قوڵە کە باسەکرێت ئیسفادە لە ئینگلیزیەکەکەن لە ڕووی گەیمینگەوە خەڵک ئەتوانێت لەگەڵ خەڵکی ترا قسە بکات ینی گەیمینگ ئێستا ئەوە گەورەیە وەرە شتێکی ینی وۆرڵدوایدە گلۆبڵە کە ینی کوردێکی خۆمان ئەتوانێت کەسێک لە ڕانیەوە ئەتوانێت لەگەڵ هندیەکە قسە بکە ئەتوانێت ئینتراکشنێ بکە کە خۆی ناتوانێت بیکە ینی سەری ئابووری ئێمە بکە ینی ژیانمە ناڵم ژیانما خراپە بەس ینی بۆ زۆربەی خەڵک لێرە پارەی ئەویان نییە بچنە دەرەوەی وڵات پارەی ئەویان نییە ینی با بڵین ئەو شتانە بکەن کە حکومەت پێی وایە باشترە بیکەی وەک لە PUBG وانە ینی تۆ ناخۆشە ینی دیسکۆنێکشنێک هەیە لە بینی حکومەت و خەڵکەکەی ینی بەس تێناگەن لە خەڵکەکە یانی کە زۆر شت هەیە تۆ ناڵی لەبەر پێیشیش و یانی گەنج هیچی کە یانی هیچ حالێکیکە نیە یاریکە نیە بیکەن بۆیە چەند شتێکی وەک PUBGەکەن بەس یاری مەسەلە ئینتەرتەینمەنت ڕاستەکە خۆشی چ شوێنێکی تر هەیە عادی مەسەڵ من بەتاڵم مۆبایل لەگەڵ بسانەرەوە چیەکات شەتە یاری بێت مۆبایلی لە بسانەرەوانە شەتە بێ خۆشمان لەم وڵاتەیە بەس نێرگەلە کێشان و دانیشتن لەم بار ئەو بار هەیە و ئەویش خۆتان کۆمەڵگاکەمان نەزانن وە لەسەر ئەو کە باشمان لەو ئەیانەوێ ئێستا مەمنوعیکە ئابووری گەیمینگ لە ئابووری مۆسیقا و فلیم هەردووی کۆپێکدانێت گەورەترێگە لە هەموو دنیاە زۆرترین پارە کە سەر فەکرێت لە یەک شتاکە بۆ ئینتەرتەینمەنت بێت یا ئەلکترۆنیەکان لە وڵاتانە کەچی لای خۆمان وەردە بە تەمان بانیکە پێفرۆشن ئەمە لەبەرەوەی کەلتورێکی زۆر دواکەوتومانێ ئەوە واقعەکەیە وە سیاسەکانیشمان کەسانێک دین وڵاتەکەیان بە خەیاڵات ڕاستەکە ئەوەش واقعە ناوەیە هەمومان لەگەڵتان ئەگەر یانی سفادی خۆیتان بە قسەی باشیان بۆ ناکەی یانی عادەتەن وایە کەسێکی زۆر گەورە خەڵک هەیە نازانێ ینی تویچ ئەڵێن ئەو تویچ پلێرانە تویچەرانە کە ینی گەورەترین خەڵکی تویچن لەوانەی یوتیوب زیاتر وەرەگرن ینی گەیمینگ ئەوەنە گەورە بووە دۆنیشن ئەملا و ئامازۆن پرایم لەولا ینی هەستە بەس باوەڕ ناکەم لە بەر شتێکی ئابووری بێکە کردویانە هەر شتێکە ینی شتێکە کە حەزیان لێ وەکو یاری کردویان و پاری لێ پێیاکەنە ساوە شتێک زۆر زیرەکە حەزان لەسا تۆش عینە شتەکەوە نیە سەرنج ڕاکێشانە کە تۆ توانی سەرنجی خەڵک ڕاکێشی ئەوانەی کە شتەکەیان بە خەیاڵانێت ئەگەر کابرا بە خەیاڵیشانێ بزانێ ئەم شتە توانێت پارەی پێ و پێیاکات و استفادەی لێ بکات یە هاوکاریەکە ئەو سپۆنسەرانی سەر تویش بە هەمان شێوەیە یەکێک دانیشتووی یاریەکە 50000 کەس سەیرێکە یەکێک کە لە یاریکردنیش حەزی لێ نەبێ بەڵام کابرا تیشێرتی کیبۆردیە ماوسی هەیە ئەو شتانە دروستاکات دەزانێت کە ئەو 50000 کەسە ئیسفادە لە ماکەنە چە سپۆنسەری و کەساکە کە لایڤەکە ئاگاتەوانێت ئەگەر کابرا ئابووریش بەس ئابووری بیر لێبات هەم حکومەت ئەیەوێت ینی ئەو دەسەڵاتێکە هەیەی لە دەستی نەڕوە ئێستا من پێم وایە کە ینی ئێستا تۆ لە ڕووی چیەوە ئەکسپۆژر وەرگرتووە ینی خەڵک تۆیان ناسیوە لەبەر ئینتەرنێتەوە نیە ئینتەرنێت شتێکە کە حکومەتی ئێمە زۆر بە کەمی بۆی هەیە دەستی بۆی هەیە بەس ناتوانن دەستی پێ بکەن بۆیە پێیان سۆن کنترۆل بوو لەبەرەوەی پێیان هیچ دەسەڵاتیان نیە لەسەری ئەیانەوەیە شتێکی وایە ئێستا بانشکانە بە VPN حەلە بێت یانی شتەکەوە قرس نییە پیشانیاوە چۆن بە VPN یاری PUBG پێنگەکەشان زۆین نەبێت لینکی چەند لەگەڵ خوارد ئادایەوەش بەس پێم بڵێ ینی تۆ چۆن کە کورتکاستە دەست پێ کرد هیچ لە مێشتا هەبوو وا ئەوەنە گەورە بێ کە ئێستا 89,000 بە ئەم بۆ سێمان کرد ئەسخۆشەی مەچواسە و نازانم چەندمان گلەی بێ کە دەستم کرد بە کورتکاست یەکەم جار کە دەستمان پێ کرد ناڵم 5 نەفەر بووین لە ئەوڵەوە هیچ نەبوو بستای پرۆجێکتێکی بەسیط بوو بەس لە دوای جامیعەوانەی لە دووسێ شۆن تەقدیمم کرد ئیتر کە ئابە کوشتنی چونکە تااقەتی ئەوەم نییە ئیش بۆ یەکێ بکەم وتم من کاتێک دەست ئێمە ئیش و بۆ یەکێکی شتە ئەو کاتەیە کە لە وڵاتیان نابێت ئەوە قەرالی بوو یان ئەوە تا ئیشەکەی بۆ یەکێک لە وڵاتیان نابێت یان ئەوە تا ئیشی خۆتە ئیتر ئەو گۆڵەی کە هەم بۆ ئەو ئیشەی خۆم نەبێت وە لە هەمان کاتیشا بیکەم بە براندێک ئێستا هەر لەو گۆڵەم هەرماوە کورتکاست بێ بە براندێک کە بەس تۆیۆ نەبێت کافتریا بێت ڕۆڵی لە ژوانی بێت
ئوتێل بێت هەموو شتێ بە ها براند کورکاست دیتر ئەوانەی کە چاوەڕوانی کورکاست لەگەن چاوەڕوانی باشترین بکەن چکە ئێستش وایە بچی بۆ هەر شوێنێک گلەی ئێمە بەس لە نرخایەکە گلەیمان لێکرێت لە گواڵتیانە و ئەوەش گلەیەکی زۆر زۆر باشە بۆ ئێمە کە تۆ کڕیارەکانی تاکە گلەییان کە هەبێت نرخەکە بێت ڕاستەکە هیچ پێچوبەنایەکی ترمان نییە بە ئیشەکانمان چکە ئیشەکانمان کواڵتیە و ئەمەوێت کورکاستش هەر بۆ شێوە بە کواڵتی بناسترێت کە چووی بۆ ڕێستۆرانت چاوەڕوانی باشترین ڕێستۆرانتی لێ بکەیت کە چووی بۆ ئوتێلە چاوەڕوانی باشترین سێڤیسی لێ بکەیت و هەرو گۆڵێکیان ماوەتەوانێ مێشکم و ئەوە گۆڵێکیشە کە قەت ناتوانم ڕیچی گەم ناتوانم پێی بم بۆ ناتوانین هەموو بزنسێک هەموو ئیشێک هەموو شوێنەکە بێ گۆڵێک هەبێ قەت پێی نەگا ڕاست ئەو بزنسە قەت لە بەرەو پێشون و گەورەبوون دەست خۆش بە ئەو ڤژنەتم زۆر بەڵێ ناتوێت هەر لە گەیمی نابۆستیەتە بیکەی بە براندەوە زۆر کەس بی لێ ناکاتەوە دەی براندی کوردیمان کەمە بەس ئێستا تۆ ئەماکەی ئەوات دەستخۆشی لێ یەکەمەوە زۆر چاکە لە قاکەوە دەست پێ تۆ لە ستریمینگەوە دەست پێ کرد اینجا دەست پێ کرد بە PC building پێم بڵێ چۆن ئەو لینکە و هاتە مێشتا خەڵک هەبوو ئەدڤایسی لە تۆ وەرەگرتوونیە هەستەکەم شتێکی وا بوو پێم بڵێ ئەگەر ڕاستمیانە تامان کە کورکاستدانا پێش هەموو شتێنە لەگەڵ شتانی بیرم لێ کردوانی بیرم لە چۆنەتی پارەپیاکردنەکە بۆ ئەوەی 8 ساعتی خۆم تەرخان نەکەم بۆ ئیشێک تەرخانیگەم بۆ کورکاست و کورکاستی بێگەورەکەم کورکاست ئیشێکی زۆر ئەدابتەبڵە یەکەم جار بە ڕێکلام دەستی بێت ڕێکلام کەس بوو ماوەیەک چوە سەر دروستکردنی کۆمپیوتەر دروستکردنی کۆمپیوتەر تۆزێک کەس بوو ماوەیەک چوە سەر ڕێکلام چوە سەر دروستکردنی کۆمپیوتەر هەبێت زۆر خۆ لەگەڵ وەزعەکەیان بگونجێنی یەکەم جار کە کورکاستم دەست پێ کرد کاتی هینەکە بوو ئەوەی کە پارە هیچ نەمابوو کەس باشی وەرناگرت ئەو کاتە یەک تۆسە ئیشی ڕێکلام هەبوو بەوە توانیم بەردەوام بوو کورکاستی بێ بژێنم هەتا 4-5 مانگ دوای ئەوە مەزمونەی کۆمپیوتەر هاتن دوای ئەوە مەزمونەی ڕێکلامی تر مەسەلەکە ئاوە ئەبێ ئەو بزنسەی کاتە بزانین لە چ مەزارێک ئاتوانی ئیشی پێ بکەیت لەو کاتە ئیشکەیت و چوونە دواوە نەبێت توشوی ئەبێ حەلیکەیت و بچیت لەسەر مشکلەی دوایە ئێستا واو لێ کردووە ینی خەڵک زۆر سێری گەیمەیە کە ئەنجا لەبەرەوەی تۆ 89,000 سبسکرایبەر هەیە و ینی ئیشەکەشە باشە خەڵکی تر یێتە ناو ئەم مارکێتەوە تۆشەی خەڵکی کاگە تۆ ئایا پێ خۆشە پێ ناخۆشە کەشتی وایە ینی قرسە بڵێ پێ ناخۆشە بەس هەستە چۆنە لەوانە منافس بۆ خۆت دروستکەی کە ئەگەر زۆر باش بی دەیان منافسێ ئێستا تەنانەت ئەتوانم بڵێ ئیشەکە سوکراوە بۆ ناتوانین چیتە بڵێ دەیان منافسەیە کە ئیشەکە سوگەکەن لەبەر ئەوە لە ڕووی بزنسەوە پێم ناخۆشە بە تەشید بەس لە ڕووی ئینتەرتەینمنت و لە ڕووی ئەوەی کە دنیای PC گەیمینگ بڵاوێتەوە لە کوردستانە زۆرم پێ خۆشە وای ئەو کۆمیونیتیە نەبوو پێشتر کۆمیونیتیە لەوە پێش نەبوو ئێستا لەوانەیە لە ڕۆژێکا لە عینەمەڵی 3 کۆمپیوتەری گەیمینگ بفرۆشتێت لە کاتێکا کە من دەچووم بۆ عینەمەڵی داوای پارچەیەکم کرد نەبوو یەک پارچە ئێستا چەندەها دوکانی تیا بەس لە بازاری عینەمەڵیە لە هەولێر چەندەها دوکانی تر کراوەتەوانێ بۆ بەشی گەیمینگ هەمووشی بۆنەی چێوانەوە بۆنەی PC گەیمینگەوانێ PUBG موبایل زۆر یارمەتیشیە خەڵک لە PUBG موبایلۆس ئازانین دووهەم داونلۆدترین ئەپلیکیشنە لەسەر موبایل فیسبوک یەکەم دانێت دووەم PUBG هەستەکە لە عێراق یاریان پێ کرد ئەچوونە سەر یوتیوب سری ئاکامیان کرد بە ئۆلترا گرافیکس 150 هەفتەی جارە شاشەکەی گۆڕە سێرەکەن کاکە من لەسەرم شەب چووکە یاریەکەم کاک باش بەتەزە خۆشی کەم وەنیا باشە PUBG موبایل زۆر یارمەتیایە وەنیا زۆر بەس ئەتوانم بڵێم لە 140 کەناڵەکەم PUBG موبایل یارمەتیە لە 160 و فاوندیشنەکەی هیچ پەیوەندی بە PUBG طبعا نەبوو بەس تر ئەویش بەڕێژەی خۆی یارمەتیە زیاتر بۆ بیلدینگ بۆ دروستکردنی کۆمپیوتەرە بەس لە ڕووی کەناڵ گرۆفانە گەورەبوونی کەناڵەکانە تەواو تۆ پێم بڵێ تۆ تەعاان تۆ ستریمینگەکەی ئەگەر کەس نەزانێت ستریمینگ چییە یاریەکەی ئۆنلاین لە هەمان کاتە کە ئەو یاریەکەکە لەسەر ئینتەرنێت و نەخشی ڕاستەوخۆ دەسۆش نەخش بەس تۆ ئەوەکەیت و گەیمینگشەکەی لە کاتی خۆتە یان ئەو کرد پێم بڵێ فەرقی چییە بۆ خۆ ینی لە خۆشی خۆتە کامیان خۆشترە کامیان خۆشتر نییە ینی طبعاً کە دەستە پێکرد لەوا چێ خۆشتر بوو بێت ستریمینگەکە چونکە لە بەردەم هەموو گەزایەکی بەس ئێستا بووە بە ئیش بوو
چۆنە بەلاتەوە خۆشترە زەختە زیاتر لەسەرە چۆنە پێشەی بۆستە ئەوەش جوابیتەوە ئافو ئەوەش ماوە باس کە تێماگەیان بۆ لەبێ بازێک کەس بە سەراحەت تێ ناگەن بۆچی سەیری تۆکەن یاری بکەن کە خوانەتوان عینەن شت بکەن لە ماڵەوە یعنی بۆچی سەیری یاریەکانی تۆ بکەن ئێستا ئەوە بڵاو بۆتەوە سا برا بچووکەکەم داینشە بە سعات سەیری خەڵکە فۆرتنایتەکەن یان PUBG سەیرەکەن خەڵکیکە تقریبا ئەوە 3 پرسیارتان کرد بێکەوە قەرزاری قەرزاری ئەوە توانێت سەری ماپەکە بکات و گرنەی دێ هەڵات پرسیارەکەمتان ڕیکۆردینگ و لایڤ ستریم ڕیکۆردینگ ئەوەیە ڤیدیۆکە ڕیکۆرد دەکەیت و ئەپلۆد دەکەیت لە کاتێکا خۆ ڕیکۆرد کردو هەر خۆ کردوتیان لەگەڵ دوو برادەرتا دومیشان لایڤ ستریمەکەیە کە لە کاتی پەخشی ڕاستەوخۆیە شاستێکەیە خۆی متعەکە زیاتر لە کاتی پەخشە ڕاستەوخۆکەیە چونکە لەگەڵ خەڵکا قسە ئەگەی بەڵام سترێسی زۆر زۆرترە متعە و سترێسەکە ئاگا لە کۆمنت بێت یاری جوان پێی بووی خەڵک دانیشە سێ لەگەڵ ڕیکۆردەکە ئەوەیە خۆل ڕیکۆردی کردو یاریەکە جوانە و بڵایەکەی تەوانێت بەس وەکو متعە لە ڕاستەوخۆ پەخشکردنەکە متعەی زیاتر تایە بۆ ئێمە بۆ بینەرەکانی چونکە شەکە ڕاستەوخۆیە لەو کاتەیە باش بیت لەو کاتەیە باش ڕیکۆردی نەکردو بۆیە لایڤەکە زۆر متعەی زیاترە وەکو ئەوەی پرسیاری تۆش کەوتت بۆ خەڵک سەیرێکە تۆ بۆچی سەیری فلیمەکەیت لەبەرەوەی خۆ ئەو شتۆ پێ ناکرێت بۆچی یاریەک ئەەکەیت ناچی سەیری ڤیدیۆ بکەیت لە یاری ڕۆڵپلەیەکانە بە زۆری لەبەرەوەی خۆت هەڵبژێری و متعەکردنی سەیرکردن زۆری فەرقەڵەکردنا لەوانەیە لەو کاتە تۆ توانێت تەرکیز نەبێت خۆ یاری بکەیت یەک سەیری ئەم کەساکە یان هەموو لایڤێکیش بەس سەیرکردنی یاریکردنەیە سەیری یاریزانەکە کە قسەکانی لەگەڵ برادەرەکانیان چێڵێت و چی ناڵێت وەکو شۆیەکی لێت وەکو چی پێڵە شانۆگەریەکی لێ زۆر جار خەڵک لەبەر تۆش سەیریەکەن نەک بەس لەبەر یاریکردنەوە خۆت و قسەکان لەگەڵ ڕەفیقەکان دێگەی چۆن لەگەڵ تەعاملەکان لەگەڵ بەرامبەرەکانیە ئەوە کاریگەریەکی زۆری من هەتا بەیانی لە یاری بزان و باش و شان و باڵ و وابێت کە من خۆم دوو قسەی ناشتینم کرد دوو ڤیوەرم شکان کابرا نایە ڕۆژانی ڕاستەکە وابزانم ڕفقێکە ناوی شارۆیە و وابزانم زۆر خراپە لە PUBGە یەک دوو ڤیدیۆ شاری عەفوە نازانم لە دووسێ ڤیدیۆ بینیم یعنی خۆ نەماوە بەدەستکەوە وابزانم ئەو شتانەیە خۆشیە کات یاریەکان بەس یاریزانی شەر نییە ڤیدیۆکەیان خۆشکە لەگەڵ شاریە خوێنم بوو بە ئاو کە خەڵک زۆر زۆریان خەز لێ ڕاستەکە بەس یاری سێم پرسیارێکی ناڕاستە خۆشتان کرد لە ئێمە باشە لێزان کاکەیت ئەو ئەکسپریەنسی زیاترە هۆبی باسی هۆبی کەوتوان تێکەڵاوەکەی سترێسێکی زیاد لە حەدە لەسەر بێت چونکە ئەو شتەی متعەی لێ بینی ئیشەکەشتە ئەو ئیشێکی ئەشکەی سەڵ لەسەر خۆت بۆ ئامادە کردووە ئەمە کۆمپانیایەک نییە 300 مۆزەفی هەبێ یەک کەس بیلام 300 نەفەر ئەمە یەک کەسی لە یەک کەس بۆیە ئەگەر هۆبیتان کرد بە ئیشی خۆتان چاوەڕوانی گەورەترین سترێسی ژیانتان کەن لەسەر کاریگەریشە بێت لەسەر و پێویستیشە بە ئیستراحەتە بێت و ئەی تۆ خۆتان تۆ یاریەکەی ستریم نەبێ وانە بەتاشید جا ئەوە پێ خۆشترە پێ ناخۆش سترێسی کەمترە تەواان بەس وەکو خۆشی وەکو تاوان ڕاستەکەی ویستم بڵێم بێجگە لەو شتانەی کە ئەو وڵامۆکە یاتەوە بۆ یاو بەسان ئەی خەڵک جاری وایە ئێوێ فێر بێ یەت سەرەوەی تۆ ئەزانن کە تۆ دانێک لە باشترین یاریزانی کوردی PUBGیت یان بە تۆزە فێر بم بۆ واو کرد بۆ واو نەکرد قەت شتی واکەی لە ستریمەکەتا کەم شتی واکەی کە من بینیومە کە بتوانی من ینی هەموو ڤیدیۆکان نەبینیوە بەس ئەو ڤیدیۆانە کە بینیومە واو کردووە ینی ڕاستەوخۆ خەڵک فێرکەی چۆن ئەم یاریە بکات چۆن نەیکەن ڕاستەوخۆ نییە لاو چییە مەسەلەن تێکەڵای قسەکان تێگەی بەڵام لە بیرەمێنێتەوە ئەگەر مامۆستا بەجددی دانیشە شتێک بۆ شارەکە بیر دەمێنێ بەجددی دانیشە بۆ شارەکە ئەوش بە هەمان شێوە دابنیشی بڵێ ئەمە واکە ئەوامەکە گوێ لێ ناگرێت تێکەڵایەکی لەگەڵ مۆزوعەکانی کراوە زۆر شتمان فێری زۆر شتمان فێری خەڵک کردووە بەو شێوازە کە خۆشیان هەستیان پێ نەکردووە ئەوە بێت بە بەشێ لەو لایڤێکەیەکی یان لەو ڕیکۆردێکی ئەدایانی طبعا ئێستا کە چی بە لە سۆڵەکە کە چی بۆ پیاسە خەڵکیە بۆ لاو زوو وەڵاهی وای لە هاتووە ئەو ناسنەوە ئەگەر بچمە ناو بازاڕ هەتا ئەمەوانەیە نەفەرێ دوو نەفەرم ناسێتەوانێ لە سۆڵەکە نەفەرێ دوو نەفەر یعنی چۆن ئەڵێی ئەم ناسنەوانێ خۆشحاڵیشم بەوەی کە ئەوانەیە ئەم ناسنەوانێ هەمویان تاکو ئێستا لەوانەیە لە 100 نەفەر دوو نەفەری خوارد 18 ساڵ بێت بەڕاست هەمووی گەورەیە
ئەوە بۆ من زۆر دڵخۆشکەرە کە چیتر یاری یەکێ لەو گۆڵانی کە هەمان بۆ بکە یاری تەنها بۆ تەمەنی بناڵی نەبێت بۆ سەر و 18 ساڵ زۆر بە یاریەکان ئەو گۆڵەمان پێکا کە توانیمان زۆرترین فانەکان و هەوادار و بینەرەکان و برادەرەکانمان سەر و 18 ساڵ ڕاستەگە لەبێ ئێستا هینێکی دەمۆگرافیەکی زۆر تازە هاتووەتە ناو گەیمینەوە سەر ساڵوەی لە جامیا هەرێبینی خەڵک زۆر باسی گەیمینەکە بێژگە لەوەش لە ناوپۆلا خەڵک پەبجیەکە ئێستاکە ناحەقیان ناگرم یانی مامۆسا بامان ئەیکا بەڵام نەک حکومەتەوە ئەوە شتێکی کێ لە کاتی تۆیان هین هەبوو پەبجی نەبوو لە مۆبایل لە کەتۆ لە جامعە کلاش ئۆف کلانس هەبوو لای تۆ ئەوە ئێستا شەیکەم بە خاڵ ناگە لە بازێک دەرسایەکەم لەوایە چۆن بووی وەڵاهی من هیچ نەبووم لەو کاتە برادەرەکانم باشیان لێزانی من لەو کاتە زۆر هینم نەبوو من یاری مۆبایل ڕقم لێ بەدەست خۆم لە پیسی زیاتر یاریەکان پلیستیشن و ئەکسبۆکسە بەس کۆمپیوتەر بەس تۆ پلیستیشن هەیە بەس قەت نەهێ دوو چوارەمە بوو گەری هەردووکیم فرۆشت بەخۆشی ئەی پێم بڵێ چۆن ینی خۆشەویستی پیسی و بووە ینی بۆ ینی حەز لە کۆمپیوتەر بوو لە هەموو شتێکی تر چۆن ئەوە دەستی پێکرد لە مناڵیەوە خۆمە حەزم لە کۆمپیوتەر بوو چونکە ئەمزانی ئەوەی بە کۆمپیوتەرە دێ پلیستیشن ناکرێت لەو کاتەوانێ لە پۆلی سێ بووم سینگ تەوەستە ئەمزانی کە مۆدکردنی یاریە مۆدکردنی یاری ئەوە یاریەکە هەیە ئەمە مۆدەکانە ئەم مۆدانە خەڵک دروستی کردو بە بەلاش و خێتە ناو یاریەکەوانە ئەم شتە بەدەستە کۆمپیوتەرەکە هەر شتێک زۆر دەستکاری بکرێت زۆر اختیارە باتێ من حەزم لێ لە مۆبایلی شا بۆ ئەندرۆید بەکارێنم چونکە وەکو ئاوێ شتەکە قفڵ نەکراوە بەس بۆ خۆیان بخۆیان توان دەستکاری کەن بۆیە بۆ شازش حەزم لە کۆمپیوتەر بچکە گۆڕانکاری زۆری تیاکرێت زۆریش باقوەتە و ئەوەی بە کۆمپیوتەری ژەکرێت قەت بە کۆنسۆڵ ناکرێت وای طبعا زۆر پێشەوەی جامعە دەست پێ بکەی حەز لە کۆمپیوتەر بووە زۆر من لە پۆلی سێ متەوەستە بووم خەریکی چۆنێتی دروستکردنی کۆمپیوتەر بووم لەسەری دووکە لە لیسەکەشم خراپ لەو کاتەوە من خەریکی بووم ڕاستەکە یعنی بەو نەوەشتانەوە گەیشتە لەڤڵ 4 APP وەک لە هەر لەبەرەوە ژوویستە ئایتی بخوێنی یان نزیک بوو لێوەی ئایتی نزیکە لە کۆمپیوتەر طبعا کۆمپیوتەر بە ئاماوانە بەڵێ بۆیە چۆن پێم بڵێ یعنی let's get into English. Yeah, let's get into the juicy stuff. So tell me why, like we're talking about IT. Tell me, do you think you learned more from your day-to-day job experience and streaming and whatever you learned outside of uni? How much did you actually learn about computers from the IT course or major? The IT courses only taught me the software part of computers and what they are. Right. The hardware part, I got it 100% outside of a university. Right. And I also told them that they should have a class about computer hardware, but they never opened any class. Have they still not? Computer hardware? Yeah. No. If it was up to me, I would probably go to hardware as well. That's what I'm into. Nobody. It's not easy to start one, but I think it would be a great addition to our for sure. So to our department. But my question really is like, what about the software side of things? Like, did you obviously learned about software yourself as well? You have to when you're setting up a computer. You need to know about the software. It's not just formatting. When I say the software, I mean the databases. Okay. The networking that goes on when you play a video game, not the software that I use to make videos or to edit or to montage. Right. I'm talking about building the software, building the engine that makes the game. Right. Every game is based on an engine. The engine is made out of zeros and ones. And that side of software I learned from university. And you learned it well? Do you think? Not really, no. Do you not practice it anymore? Not really. You don't need to, right? I don't need to, and I don't want to anymore because it's so deep. You have to. Of course, you have to invest a lot of your time. Yeah. So, do you think you ever get into that side of software? Maybe one day, when I try to make a video game with some of my friends, maybe. Is that the life goal? Yeah. Yes, it's one of my. So it's not about opening up a hotel. Maybe in the hotel, that's where they program it. Because as a kid, I always wanted to do that as well, and it's a really hard thing to do, man. Right? It takes a lot of money, doesn't it? And I mean, have you thought about like what kind of game it would be? I know it would be a shooter game,
But like, have you not got to those details yet? Okay, for those who play games, a game would be like Half-Life Okay. or Metro. I don't know Metro. Metro Exodus. They are single-player, movie-like games. Right. Yeah. They tell you about the environment. You go inside the environment, you feel everything around you. It's a timely thing. You can finish the game in 4 hours or 6 hours. My first game will definitely be like that because multiplayer games are much harder to make. You have to think about the servers, hackers, cheaters. Of course. Everything. That's why making a multiplayer game by yourself or with a team of 20 people, it's extremely hard. You need a team of 300 guys too. And apart from 300 guys, at least $1 million, right? At least. Yeah. Wow. You have to pay like $2 million only for advertisement. Yeah. That's true. Yeah. Do you think being in this gaming world isolates you from the rest of the stuff that's out there? Does it stop you from making friends, maybe go into relationships? Exactly. It actually made more. I actually made more friends online than I did in real life. Really? Because most of the games that I played were multiplayer. Yeah. When you play multiplayer games, you play with real people. You get to know them. That's how my other channel grew, Akam Ali PC. Because of the people who I played against. Sometimes I played against 4 guys. I killed all of them, and they said, "Who the hell are you?" I want to be your friend, man. if you can't beat them, join them. That's true. Yeah, that's how I made a lot of friends. You started with Arma, right? Not I started gaming with Arma, but you started really getting into knowing the people here. My cousins are some of them. Shout out to Shabaz and Hijra and Lawa through Arma, right? I met Lawa through Battlefield. And then I joined their TeamSpeak. Then I met Hijra and Shabaz playing Arma. Right. But the beginning of Kurdcast, the new Kurdcast that I only had part of, began when a friend of mine from the days of Akam Ali PC, who's also Kurdish, invited me to a game with Lawa and Hamno. Okay. Then I knew those guys. Then I went on TeamSpeak and knew the rest of them. Right. Do you think that sort of game like Arma will like keep existing? Like, do you think there's a market for that? Because it's if anyone doesn't know what Arma is a really strategic game that requires a lot of waiting and a lot of strategic thinking rather than action-packed, stuff. Yeah. When I think of Arma, I think of a platform, not a game. Because there are hardcore players who play Arma for its military aspect, and there are other casual games that play Arma because of the mods that it has. Right. It has real-life mod when you go and play as a real life guy. You can be a terrorist, you can be a military guy, you can be an officer, you can sell cars, you can build constructions. Because of the modding community, games like Arma will never die. They will never die, yeah. Not because of it's a military shoot. It reminds me of kind of like the Halo games. Not obviously it's not on that level, but the fact that you were able to, mod, forge your own things and create your own mods and have so much power in what you're doing, it has made it live on. You're absolutely right about that. Moddable games will always outlive their lifespan. Yeah. For example, Fallout. Yeah. Fallout New Vegas came out about 10 years ago. People still make mods for it. Yeah. Fallout 4 as well. Yeah. What other games have mods? Minecraft. Microsoft bought Minecraft for I don't know how many $1 million. That's a huge one, yeah. Yeah, they still make tons and tons of money based off Minecraft, which is block by block game. It looks like shit, but yeah. But it's amazing because it looks like a good shit that makes juicy money. Yeah. And what's amazing about that game is they just left it there and people make the content in the game. Like the people who make it's the new wave to just let people make your game for you and you make money from them. It's amazing. It's ridiculous. And it's a whole, like the gaming industry's changed recently. I mean, Fortnite just changed the whole aspect. Like now they made $1 billion last year. Made $1 billion. I mean, at least I'd imagine. Yeah. Through in-game purchases. Yeah. For a free game. Now Apex has started doing that, and this is the way it seems like it's going, doesn't it? The gaming industry is at its peak when it becomes. It has never been so greedy. The gaming industry is turning into shit again. Really? Yeah. Okay. Because all the companies that used to make good games now try to make multiplayer games that are consistent. They don't want to make a game for $60, sell it to you,
and stop making money out of it. They will make extra stuff for that game and ask for extra money. But isn't that good, the fact that they keep working on it? And it's horrible, they don't work on it. The latest shit that came out was, what's it called? Anthem. Okay. Yeah, BioWare made it. They are a single player company. They made the Anthem, which is a co-op massive multiplayer game. It received like 2 out of 10, 3 out of 10 scores. Really? Even though they're a good producers. Yeah, but they couldn't make a good game because of EA, which is greedy and asks for money. They said, I want a game that makes money, continuous money. I don't want a game that sells one time. And that's it. I see. Microtransactions, and I hate Fortnite because it's one of the reasons why the gaming community, gaming developers are. It's very lazy. It's not even a shooting game anymore. I see my brother play for hours. I swear to God that I haven't seen him shoot a fucking gun with just once. He just keeps building shit all around. It's Minecraft all over again. I mean, look, the concept is subjective, whether we like it or not. But what he's saying is that it's the fact that they build off the customer wanting to keep going back and back. Yeah. Back, they're making money that you have a problem with. Sometimes they even make the extra stuff, but they just won't include it in the game. They say that you have to pay $10 extra to get that stuff. That's bullshit. Even though it's made and it's ready. But the good thing is, I'd say, is that it doesn't affect the fairness of the game. Like, it just makes you cooler, right? No. So in Fortnite, yes. Yes. Okay. But another example would be Battlefront 2. Star Wars Battlefront 2. Yeah. They made the game. The game was based around the microtransactions that they wanted to do. Okay. You couldn't level up. You couldn't have cool guns. You couldn't have better weapons. You had to open up loot boxes to get better performance. That's ridiculous, man. Better cosmetics. Yeah. That's why. So it even affects gameplay if you pay more. It affects the gameplay 100%. You could get better weapons, better everything. Well, that's bullshit. Yeah, I completely agree with you then in that case, if it doesn't work like that. Yeah, so the gaming industry's changed, but I like the fact that it's more accessible. It's more accessible, but for us gamers, the hardcore gamers. Before, yeah. For casual gamers, newcomers, it's good. That's because they never experienced something better than this. But for us, who have been gaming for a while, we know that it's going downhill. What's your favorite game out now? Metro Exodus? Yeah, for this year, it's Metro Exodus. One of the best games I played. What was the best game of the year this year? Was it God of War? Last year was God of War. It was last year. Did you play it? No, I watched the video. I don't like playing with a controller. Oh, that's right. So you watched the gameplay? The gameplay and the story of the campaign. Yeah, there are channels out there. Is it that good? Yeah, because everyone says it's a great story. I played it. I never finished it. My cousin gave me a lot of shit for it. They actually took back the CD because I took so long. But it's a great game. Games reached a level that now you can watch them as a movie. That's true. The stories are amazing. Out there that cut the parts that fight and only tell you the story. I think it was 6 hours long. I just stood there and watched all. That's pretty good. Good the story. But it's not like you prefer a gaming story to a movie or anything, is it? Or is it that you're more connected to God of War because of past experiences as to why you watched it? So, like, is there a type of movies that you like yourself? I used to like action movies, but not anymore. There are not any good ones anymore. It's lazy, right? Yeah, it's the same. That's why we think it's lazy. People will love it, others who haven't watched thousands of movies. But if you watch thousands of movies, then they are boring. They are the same. Right now, I only watch movies that are psychic, philosophical, stuff like that you can't experience otherwise. Yeah. Action movies are no more. Are you looking forward to the new Avengers movie? I don't even know what it's called. That's how much I Endgame? Endgame, yeah. Yeah, do you watch? I am actually looking forward to it because it's the end of 28 movies. It is actually, it's actually, he's not exaggerating. To the end. Yeah, they connected 28 movies together. They know how to. That's pretty impressive, though. I mean, it's impressive that you've been able to keep buying their stuff. Some of them, yeah. A lot of people. This is an unpopular opinion. I just don't like them. All right.
I also don't like how they're hyping up Game of Thrones. I don't know if you watch it or not. It's a great show, but I just fucking hate when they overhype any show. I watched it, but I haven't watched the first episode of the new season. Yeah. I fell asleep during it. A lot of people will give me shit for it. Your attention span. Asleep 3 times. No way. What? Yeah. 3 nights. I was like 10 minutes, then I fell asleep. It's not just me, man. It's just incest and dragons all day. Well, you know what it is like. You're wrong. That's fine. But yeah, what are some popular shows that you hate nowadays? The Walking Dead turned into total shit. I've heard. Yeah, I never saw it, but yeah. they keep making new seasons, but it's nothing, right? Yeah, but The Walking Dead, I used to be a fan, but not anymore. It's so dramatic. There's a new one out, a new zombie series out. I don't know the name, but check out Netflix. I think one episode is out right now. Mm-hmm. Check that out. I think it will be much better than The Walking Dead. Interesting. Are you a Breaking Bad fan? Yeah, Breaking Bad. Breaking Bad, actually, Better Call Saul. That's Better my Call. favorite. Is it? My favorite series. Is it because Obviously of school? You've watched Breaking Bad, Yeah. and you think Better Call Saul is better. I think that Better Call Saul is much better. Wow. Is it because of the storyline and the philosophy and the It's because depth? of Breaking Bad. Look at that movie. Right. See what kind of a person Saul is. Understand him, then watch the Better Call Saul one. That's true. It gives you it puts emotions behind the character. Yeah. That's why. You'll see what that guy was and what he becomes. How he became crooked. Yeah, was I really want to watch it because he was a very interesting character, but I don't know, I just never got into it. What about True Detective? Have you watched True Detective? That's his favorite show. Yeah, it's my favorite show. I don't watch many episodic. You know, but I think TV shows are taking over. But Yeah. I think TV shows are becoming more popular than movies because people love the loyalty or the love that they have for a character is what entices them to keep coming back. And character development is one of the most intriguing things to see. Like if we were watching Saul, the lawyer, get into who he is at the end, and especially Walter White. Yeah. And you know, if anyone's watched True Detective, Matthew McConaughey, Russell Cole in that, I think everything's going towards TV shows and nobody watches TV anymore, right? And I think that's why what you're doing is becoming very popular. Yeah. Because one, a short attention span, and two, just we can control what we watch at any time. Control it, man. All day. All you need to do is you can watch it in the bathroom now. Like you can watch Netflix on your phone while you're taking a shit. Right? That helps your business, man. It does. The algorithms, baby. Yeah. TV is the radio of the past. Oh, that's TV is a radio. yeah, that makes sense. Yeah, that's a good one. That's a good way to put it. Podcasts are the Radios of the future. Yeah. I don't know. Thank you for helping me out. I had nothing. Yeah, it's cool. It's cool. What do you think of podcasts being a thing now? Because I think we were the first ones to kind of start it, and I asked you if you watch in Kurdish culture. Yeah. And he said do you watch podcasts? Like what? Yeah, I watched this podcast, and someone else is doing it on Audio Cloud. What's it? SoundCloud. Yeah. Someone else has The one that's about culture and stuff. They talk with Hunerman Dushin. Yeah, artists. Yeah. And right. He talks with them. They are like 50 minutes long. I also listen to those as well. Podcasts are great, especially in the morning when you wake up and you want to listen to something. Absolutely. That's true. Cook or while you do something else. Absolutely. So I really like them. We also did one podcast, I think. Really? At Kurdcast. Really? At the beginning of the channel. I think if you do a gaming podcast just on the side, I think it would do great for you. It would be a whole new audience, and yeah, the beauty of it is that they can do it while they're gaming, right? that's true. Yeah, you don't even have to put that much. People keep asking us for podcasts. Really? They want to listen to. Yeah, People here love listening to something while doing something else. Yeah. I love that it's spreading because a lot of people, when we started a podcast, we even went on a radio interview. The hardest part was just making them understand what the fuck a podcast is in the first place, because they didn't know. It's like a radio show, but it's not on the radio. But now, that's a radionia, but you know. I face the same problem every day. My parents don't know what I'm doing down there. They don't know it. I keep telling them. They say, "What are you doing down there?" But hey, you went on TV. Yeah, but they still don't know what I'm doing. So like, Mom, it's working. Leave me alone. Exactly. But the thing is, it's like, I want to get back into that. You went on TV, and
you went to speak to someone. Yeah, you're becoming interviewed. Yeah, but like I want to talk about the content. Go ahead. Because this guy is fully on the offensive. How did that work out? Tell me. Did you go into a studio where you spoke to someone in a different city? Is that how it was? Yeah, I was in Slimania. Okay. They were in Erbil. Right. So you didn't even like warm up with the person, get to know them. No. I just went there, sat there, waited for my turn, and then I told them what I thought. And don't you think he was a bit? What was the story? I mean, you have to talk about the context you're because right. Sorry. I don't even know. Yeah. So basically, I can't remember everything that they said, but the interviewer brings on Akam and says that. Playing devil's advocate and saying that PUBG is harming the society. Do you think it's haram? What's your take on this and that? And just saying that, just implying that gamers are harmful to their own lives and other people's lives. Is that correct? Am I correct in saying that? Mm-hmm. And attacking you in a sense and saying that as well. How did you feel in that moment? How were you able to keep your calm and stay composed as you were? Because I have to say, if you go back and watch it, it's on YouTube, you performed really well, and I have to take my hat off for you for that if I didn't have a hat on. So tell me. Well, it's really simple. If you go to anywhere in this world, if you have a goal in your mind, it doesn't matter what others say or what they think of. Absolutely. You are there to tell them what you want to tell, not what they think of you or what they want you to say. When I went to that interview, they told me that we want you to just talk about some of the benefits of playing PUBG and whatnot. And I said, look, man, I have 2 pages written out of things that I want to say. I don't want to say that, And they said, oh, wow, okay, then do whatever you want to do. That's how I talked like that. Yeah. Before I go there, they told me that just talk about some of the benefits of PUBG, I said, no, man, what's wrong with you? I didn't come here to say what you want me to say. What was your side of the story? What did you tell? Bring the mic closer so I can, Okay, this is how it was. Okay, let me think of an example. All right. You have a company. Okay. And you have employees. Your employees, okay, a better example. You have a son and you're a father. Mm-hmm. Your son will play PUBG till 6 a.m. And when it's time to go to school, he can't wake up and go to school, right? Yeah. That's why you want to make PUBG haram. Yeah. That was their argument. What if that same son tried to pray until 6 morning? He doesn't want to play PUBG. He's praying to God. And he still falls asleep. Yeah, he still falls asleep and can't go to school. Can you ban praying? Can you say that word? That's a funny argument. I like that. Then the Mullah also, he agreed with me indirectly because he said the same thing. He said too much praying is bad, but he didn't say it's haram. Yeah. That was my argument against theirs. The problem is not with the son playing PUBG. The problem is with the son not having a good parent that puts their son to sleep at 10, wakes up in the morning and does whatever he want to do. I agree, absolutely. Their argument was not sane. Yeah. The same argument is not sane when it comes to the Iraqi government trying to ban PUBG. That was the big thing that was in this show. Yeah, they think they're finding a solution for a problem that doesn't exist really. Yeah, it's something different. Temporary solution is no solution. That's right. We can quote you on that one. Yeah. So, have you got any more questions? No, I think we cover. We're 45 minutes in. It's been a pleasure, Kagakam. Same here, baby. Honestly. Yeah. I love his energy. It's so cool. Honestly, it's been great. I've had a lot of fun. I've learned a lot, and we hope you have as well. Yeah. And if you have, here comes the pitch. Like and subscribe. Show your friends. If you have gamer friends, أجر رفيقتان هيك جيمرن وحزيان لبودكاستا يعني شيء شوا بشان ينبن كم تو بيان راح راسك قاعد بي ترشر ولا مشتاق بير نشر راسك era era zuzu ورنو era هاي اوكي بودكاست يتردان لي جولبت بس ما انجليزي توزع كرديش تيغان زوزو يتروا اسمان انجليزي كاشتان باشتي بو جراحه تان زور باش زور سپاس again channel like linky channel like down below. Thank you Sam for joining us again. Like and subscribe. شو نبابة sorry Kurdcast. يوادارم شي خوبي كلا نعم بخوا فيديو كو كاغا ساعت نيو كومن جيمر نيو تو طايق يوادارم شتي شويه ماشي لقسي مع مصطاش لقسي ولا بزم
هیوادارم تۆ تاڵی تۆ بیڵێم جان هیوادارم شتێک چوێ مێشکتانە ڕۆژێکی خۆش سپاس